Hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong phawk in Topa aw. Hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong phawk in Topa aw. Cina damsak. Cina damsak. Na lamdang hong bawl in. Na lamdang hong bawl in. Hong khanglosak in. Hong khanglosak in. Hong khanglosak in. Hong phawk in Topa aw. Hong khanglosak in, khatvei lai. Hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong phawk in Topa aw. Hong khanglosak in. Hong phawk in Topa aw. Misi thosak. Cina damsak. Na lamdang hong bawl in. Na lamdang hong bawl in. Hong khanglosak in. Hong khanglosak in. Hong khanglosak in. Hong phawk in Topa aw. Kipan nadingin ah Sia Piang in thungetna hong neihsak dingin Sia Piang cial hang. Na mitsi uh le. Vanglianpa Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni hun hoih hun pha cidam dam takin ah hong musak, hong ngahsak bek tham lo in Topa, beisa hun sawtpi lai-in ah, ka lunggulhna le Topa, ka geelnate uh Topa, khal zo lai sang sinnate nangman tuni a tawpkhak thei ding dinmun ah nong kalsuanpih manin nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni ka sep ka bawl ding khempeuh Topa, nangma mai-ah a hoih le a namtui in ah, bawlsiam a semsiam dingin ah nangman na tate hong makaih in ci-in na kiang na hehpih ngenin, ka nuntakna le ka hun ka vai khempeuh na khut kuang mun a sapin ka Gumpa Jesu min suang thu kong ngen uh, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Nuam i sa hia guai? Nuam i sa hia? No zong lai sang kah nuam na sa hia? Nuam sa mah e, kimawl ziahziah ai na. Mo khawng zong ne mate. Lawm tampi tak ngah mate. Tuna i hunte a bana zomto ding hang a, a masa in lang makaihsak ahi Sia Kakam le Siamah Nu Kang tungah lungdam mahmah hi cih lungdamna ko masa hang. MC tuni MC hong sepsak ding hiah Siamah Sasa na om maw, Sia Munpi lampiang pai laitak hi. Tawmcik khat ken hong huh ding hing cih tua hong gen nuam ing ei. Ina kipatna thu ngetsak Sia Piang tungah zong lungdam mahmah ei. In upapipa pen on the way lai ahih teh amah pen denteh sam ni ina, Khalsang kahna sungah level 1 panin ah 4 dong kikhen hang a mate. Ina level a masa penpen ina level 1 a sia siamahte, siamahte gel suak ve maw, Siamah Nu Kang le Siamah Nem Boih ina. Amau sinsak dan ahi zongin ah, amau i sang naupangte tawh, lahnop bangbang. Lahna hun ci ni ei, khutbetna tawh muak ni ei level 1 te. Khawm lai. Hun cing. Hun cing e. A tung a pai ding maw? Na mawh koih phot aw, na mawh koih phot aw, na mawh koih phot aw, boih. Pai vele, pai vele, phamawh kei, phamawh kei. Na khol de, na khol de, na khol de. Ko teng hi zen ung e. Pai lo kua om lai le. Nuam, nau nuam maw, nau nuam pai lo. He. A masa pen a. Lu le liang le khuk le kheng piah nung e maw action tawh. Lu le liang le khuk le kheng. E a khuang ta, ci ding maw le, khat, nih, thum. Khat, nih, thum, khat pan 10 dong hong sim nung e. Khut beng ziahziah ni, siam lua, siam lua. Hong pasatahsak siamahte zong lungdam mahmah e. A kizom in ah level 2 te, siamah Sasan le Sia Kakam. A sang naupangte tawh khut betna tawh muak hang ei leh. You guys have to look at the one. Oh, hello, hello. Okay. Ko khante pen ka laisinte uh hi a le, ei Zo pau, ei Zo lai sunga vowels te la, lamal maw, a, e, i, o, u ci-in ah, tuate hong sim dingin tua cianga a lai, ka laisim teng uh hong sim nung ei maw. I, O, U. Tun e, sai bole khat, nih, thum. Be ka ne, sa le be ne be, a ke ne se se, sa na ne be. That's what we're supposed to do. ua ci ding. Na vek ua ci ding maw? Khat, nih, thum. Khapi aw, hong kia, hong kia. Na koi lai, na tat, na tat. Ka khut buk ka tat, ka tat. Zingsang an in bang na huan a? Khuan bai an teh ka huan a. An tui ka hawk, ka hawk a. A ha ka bak, ka bak a. A gil a tui kiu keu. Khat, nih, thum. Zomi in kei ka piang, Zopau in kei ka pau, Zomi in ka nuntak, Zomi in kei ka si ding. Zo. Manta, manta. Lungdam e. Go back to your chair. Go back to your chair. Khut beng ziahziah ve vua. Ka siam hun a leh siam mahmah ei maw, naupangte a neu pen pan a lian pen dong. Tun a banah level 3 class te hi ding in ah, level 3 a hong hilhsak ahih leh, Siamah Kim Bawi le Sia Mun Pi, level 3 te sam ni le khut betna tawh khut bek ziahziah. Hong pai vo leh. A masa in ah, a thumveina a khalsang Zolai sinna ah thumvei mah in ah Pasian thupha tawh kihel kha ka hih manin ah ka lung a dam a, hong zang i biak Pasian tungah zong lungdam ka ko hi. Nidang hi leh pen kha khat ta laihilh hun hi in ah, tukum pen vai tuamtuam hang tawh kal nih sung bek laihilh hun kingah ahih manin ah, tua hun sungin sia siamahte in zong ka hih theih zah un ah na hanciam hi ung cih tua hong zasak nuam ing. In ah, laihilh dan ahih leh a tomin tawmcik khat hong gen nuam ing. Aw suaksak thei laimal ci-in ah, vowels, Manglai ah A, E, I, O, U ci-in ah nga om hi. Ei Zolai ah pen guk om in ah, tua teng in ah A, E, I, O, U, O ci-in ah A, W kibehlap hi. Nung in ah Doctor Cin hong pai ciangin ah A, E, I, O, U, O ci lo ding in ah, ei Zolai in i sim ciangin ah A, E, I, O, A, E, I, O, U, O ci ding ci-in ah, tua tawh hong hilh ahih manin ah, tukum a thak in ah naupangte tua tawh na hilh hi ung cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah consonant ci-in ah laimung mate, 21 om in ah, Manglai ah laimung 21 om hi. Zolai ah pen double consonant ci-in ah NG tawh, KH tawh, TH tawh, PH tawh, tua li tawh i gawm ciangin ah Zolai ah laimung 25 om hi cih tua zong na hilh ing. In lesson pen den a naupangte hong sim mah bangin ah A, E, R, U, O tawh lesson guk paipih in ah, tua khit ciangin ah A nungah H kibehlap leh bang aw piang ding, BA ahih leh ba, BAH ahih leh bah ci-in ah vowel, short vowel sound mate aw tom piangsak hi cih tua teng hun tom sungin na kihilh thei ung. Tua khit ciangin ah lakam le a cihnopna ci-in ah, tunnu zuapa cihte mate dente zong ci nungin tua zong mal 20 na hilh thei ing cih tua hong gen nuam ing. Tuate ganhing min, i tate na ganhing min thei lo mate, cat bang kici ci leng miawng ci uh e maw. Zawh ngeu pen thei lo uh maw, cat pen ei pau ah bang hiam ci leng miawng ci nui ngeingai uh ci dan hi. Ganhing min zong hon khat na hilh thei hi ung, na hilh thei ing. Tuate pumpi tungah nate min, mit lawng in ah hih bang kici, i dek khawng bang kici, amau thei vet lo mate. A diak in ah kha cih dan, pang, tuate zadang tan cih dan khawng thei khol lo maw, tutung in ah tuate limtakin na hilh thei ing. Tua khit teh nisim in ah laihilh kawm in ah, hih lamah ten saiwat ci-in ah malgawmsak mate, Pasian koici ki-at ding, vantungmi koici at ding, Tuate dawimangpa hi zongin ah tua dan a haksa zaw deuhte mal 10 pan 15 cih dan pen en lo in ah theih dingin ah maw, tua pen na na sinpih ing cih tua gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Late nambat 123, tang 1 pan tang 3 ciang na lot ngah sinpih in ah limtakin a theih dingin ah a laimalte mah zong koici banga kigawm ding cih tua zong na etpih kawm thei ing. Ka naupangte pen la siam mahmah mate, laitei kawmah zong la sa uh ahih cianga, la sa nuam maw ka cih leh sa nuam mah ci ahih cianga, hong gum zo hi a cih la zong limtaka class sungah ka sakpih uh cianga amau a bass bang zui thei e maw, dante na ngai leu tang siam mahmah ding uh hi. Tua ciangin ah zuih ding thu a cih hi Zolai simbu sungah nitak lum baih zing tho baih a cih tua zong denteng ci ding hi ung. Tuate i Zolai tangthu sungah lengtong hoih tangthu le thutang mi nih tangthu, tuate gel zong na gen thei ung cih kal nih sungah ka laisinpih tua teng nu le pa theih dingin hong gen nuam ing, lungdam. Khutbetna tawh muak vua leh. Late nambat 123, tang 1 pan tang 3na ci vua leh. Amen. Hong gum zo hi, ken hong pan ding nong zui un maw. Hong gum zo hi. Tuuno sisan tawh. Hong gum zo hi, Tuuno sisan tawh. Hong gum zo hi, Tuuno sisan tawh. Kha Siangtho tisa hong lut a, ka mawhna teng sawp ciangin hong gum zo hi. Tua bek hi lo, a dang zong om lai. Khut hong betsak vo leh. Nitak lum baih ci vo leh. An nek khit ciang khut sil siang, an nek khit ciang kam phuah siang, puan sil siang, sa kah. Tuna lakam le a cihnopna member in hong ci dingin a lawmte nong dawng ding hi. Pu Vun, Pi Sei, Tun, Zua, Cin, Tuai, Laizom, Kiang, Angkoi, Koinem, Son, Von, Besam, Anglai, Maimit, Panzal, Pheiphung, Duang, Simlu, Beng. Ganhing min hiah Muanpi in ah Manglai in hong sim ding, a lawmte in ei lai in hong gen ding hi. Tiger. Lion. Elephant. Sheep. Goat. Dog. Cat. Pig. Chicken. Fish. Snake. Frog. Zebra. Giraffe. Hippo. Rabbit. Bear. Monkey. Dove. Crow. Lungdam mahmah ing le. Na sin uai, khatvei khut bengna tawh beng zenzen lai maw le guai. Tuna a banah level 4 te i sap ma in ah, upapipa tung panin ah lungdam kohna tua sam ni inla, upapipa lungdam kohna hong hih khit ciangin ah level 4 te a kigingsa na om le uh maw. Tuna upapipa tung panin ah lungdam kohna hisak ni le. Nakpi in lungdam hang ei le. A masa in ah, a thumveina khalsang zawhpih i biak Pasian in minthanna le pahtawina dong tawntung ta hen. A nihna ah, pawlpi kem siapa in thu ngetsak in hong makaih Doctor Hau Za Cin ahi zongin sia siamah teng tungah nakpi takin lungdam hi hang cih kigen phapha nuam hang. Tua khit ciangin ah, eite sangnaupang mihingte in gelsia a tangtungsak Topa hi a, Topa in hong tangtungsak khit ciangin ah, hih bangin ah naute i muh theihna ah ei pau in a pau litlit tak ciangin ah, Mangkang pau in pau leng Mangte tawh kikhawl ding a, ei pau mah in, Zo pau mah in hong pau in ahih leh i minam i hihna amau zong theisiam ding hi. Phaltakin ah, sangkahsak nu le pate tungah nakpi takin lungdam ung cih zong tua zong hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, sangnaupangte a om hangin ah biakinn a tun theih nadingin ah mawtaw hong hawlsak, Sia Sianpa ahi zongin, khangno makaipipa Cinpi ahi zongin ama tungah lungdamna thu gen nuam hang. Tua khit ciangin ah hih sang sung, hih khalsang sungah, nek le dawn ahi, mo le niangtui ahi zongin a nek theih tuamtuam hong piakhia nu le pate tungah nakpi takin lungdamna thu kong ko uh hi. Bang hang hiam cih leh naute a gilkial thei in, a sial zong kine thei pak sam lo ahih manin, tua sungah an hong huansak ahi, a diakin ah tha tampi tak kipai ngeingai a, tua lai-ah laiphina a omte, Nu Lulun tawh, Nu Cin San tawh, tua khit ciang kuam lai Nu Tawi Lun tawh, amau gong thu la hi cih gen nuam hang. Amau tung guai lungdamna khutbetna pia dih ni ei. An hong huansak den, nisimin hong huansak den ahih manin nakpi takin lungdam hang. I hihna khempeuh ah a neu pen pan a lian pen dongin ah i pankimna hangin ah i sang lawhcing takin kigualzo ahih manin, a neu pen pan a lian pen dongah mapang kha, minam a ding ahi zongin, pawlpi a ding ahi zongin, tate a ding ahi zongin, a kuamah khempeuh tungah nakpi takin lungdam mahmah cih tua teng gen ning ei. Nakpi takin lungdam ei le. Ai ve, lungdamna thu hong gensak upapipa tungah lungdam mahmah hang. A kipiakhiate Topan hong ciaptehsak hen la, mate thupha zah tampi tawh piakkhiatnate hong thukkiksak ta hen. In Zolai sang vai tawmcik khat, mate tukum Zolai sang ah pen kal nih sung i sinna ah sangnaupang 49 kihel thei maw. In level pen 1, 2, 3, 4 ci-in ah level li tawh kikhen in ah sia siamah giat maw, level khat teh sia siamah nih ta in ah kihilh hi. Tua khit ciangin ah pawlpi pan hi leh pen SDA pan zong kihel in, RC pan zong kihel in, CCCA pan zong kihel in ah, ZLCC tua hi leh pawlpi li panin ah naupang kihel hi cih tua hong gen nuam ing. In Maikum lamah zong mate nasia takin ah hih sangin a thupi zaw in i bawl zawh nading maw, nu le pate hi zongin ah a kuamah ciat in ah khut kilenin ma pangkhawm ding hi hang cih tua kivaikhak nuam hang ei maw. Tukum volunteer te ahi zongin ah naupang hong kha nu le pate zong inntek om pah lianin inntek lungsim nei in ah sep le bawl a kipan piakkhiatna thasial het loin mate i sepkhopnate hangin ah lungdam mahmah hi cih tua lungdam kohna le sang naupang Sayen report nang nei nuam hong nei ing. Tuna a kizomin ah i pawlpi kem siapa mate Sia Dalpi tung panin ah ama i gennop bangbang hun a pia hi ding hi hang. Khutbetna tawh siapa muak ziahziah ni. Halleluiah. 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 Khalsang a thumveina kal nih sung i masuan ah kipelhna bangmah om lo a, gualzawhna hong pia i biak Pasian in a masa pen in ah minthanna tang tawntung ta hen. I zaksa mah bangin veina Khalsang a pian theih nadingin committee kiphoi in ah i siaten tavuan la-in upate tawh na semkhawm in ah nasepna mun ah a khan kiphoi in a kigelna om laitakin ah amau mun ciat ah hakuat kitangsapna bangmah om lo in ah tuate khempeuh hong sepsak in ah ni khat a kipan in ah hong pai toto in tuni ciang dong, zani ciang dong laisimna ah limtaka tate hong hilhsak siate tungah nakpi takin ah lungdamna ko nuam hang. Tua tak ciangin ah hih banga a Khalsang thumveina a pian nadingin a kigel hangin ah nu le pate in ah phalna om kei leh piang thei lo ahih manin nu le pate in phalna hong pia in, tua ciangin ah nu le pate mah in hong makaih in biakinn a pai theih a tun theih nadingin hong vaihawmsak nu le pate tungah nakpi takin ah lungdam hang. Dena i zaksa om mah bangin, makaite zaksa om mah bangin ah i pawlpi bek hi lo in ah Zomite sungah kideidanna om het lo in ah pawl tuamtuam pan zong amau pawl hi e, ei tawh kisai kei e ci peuhmah lo in ah i tate pil nading deihsak in ah sang hong kha tangtang nute tungah, sang tawh hun ding ciangin ah hong dawn ngelhngelh nute tungah nakpi takin ah lungdamna ko hang. Tua banah dena upapipa na gen mah bangin ah nasep kawmkal panin ah, manlah kawmkal panin ah na hong sepsak, mawtaw hong hawlsak, hong kha upate a kuamah peuh siate hi zongin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tua ciangin ah i tawp dong mah, tuni ciang dong mah hong makaih sia siamahte, i sia siamahte tungah nakpi takin ah lungdam hi. Tua ahih manin tuni in ah bangmah kideidanna om lo a, tate pil nading, Zolai a theih nading deih a, pawl tuamtuam panin ah hih bangin ah tha i zat khop manin, i kithuah khop manin ah picing a i tate tuni in ah pulpit tungah i siate in ah amau group tuak ciat ah hong lak in ah i zak thute hangin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Tu tungin ah hih bang sim kei leng, hih bang sim kei leng in ah, hih bang tentan nei kei leng, hih bang khalsang nei kei leng, tua teng bang i taten thei lo ding bek tham lo in ah fellowship tawh nuam takin ah i kizat theih manin ah, fellowship nuam tak i zat theih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua banah a gilkial dingte i tate an hong vaksak, an hong pia mun tuamtuam pan nakpi takin ah lungdam hang cih zong tua zong gen nuam ing. In ah Lai Siangtho mun khat kong sim ding in ah, tua kong sim nop pen bang hiam cih leh Nehemiah a lian 2 a neu 17 panin ah hong sim leng. Tua ciangin amaute kiangah, i lungkhamnate na thei uh hi. Jerusalem a sia in om a, i kongpite mei-in kangtum hi. Hong pai un, zahkohna i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulhpi ciangkhawm ni. Hong pai un, zahkohna i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulh ciangkhawm ni cih tuni inah ka gen nop thu inah hih bulphuh inah. Hello. Zomite maizumna i thuak het loh nadingin, Zomite sungah maineuna i om het loh nadingin, tuni inah Zopau tawh kulhpi ciangkhawm dinga pawl tuamtuam pan hong pai nute pate, pawlpi panin hong pai nu le pate tungah nakpi takinah lungdam hi hang. I pau thei kei leng maizumna thuak ding hi hang. Tua ahih manin Zomi hi a Zopau thei lo dena a gen bangmah inah, hih lai-ah khangnote inah hong gen setset bangmah un, hong pau setset mah bang unah tua teng sim kei leng thei lo ding ahih manin, maizum theihna Zomite in Zopau thei lo a i om ding deih loin pawlpi in vaihawm in a thumveina nu le pate mun tuamtuam pan hong pai-in tate hong deihsakin a hun hong pia-in hong kha-in Zomite in zahkohna i ngah khak loh nadingin, mailamah Zomite inah i nuntakna ah Zomi hihna i kipsak nadingin kulh tuni inah a thumveina i cianna a zo ta hi hang. Tua ahih maninah tua kulhpi a ciangkhawm nu le pate, pawlpi tuamtuam pan le siate le makaite tungah nakpi takinah lungdamna hong ko hi hang. Tua tu inah nasep kipan pah ni hong ci uh hi. Tua ahi ciangin lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep a kipan uh hi ci. Tua hi inah tuni inah lawp mahmahna le deihsakna tawh nasep kipan pah inah kal nih sung Topa in hong zawhpih in, hih ciang dinmun hong tunpih Topa ahih manin tua Topa inah minthanna tang ta hen. Tuni a i khalsang neih pen Zomite in Zopau thei lo a i om pen, ei a dinginah maizumhuai a Zomite inah, Zomite in Mangpau i theih loh pen zumhuai lo zaw a, Zomite in Zopau i theih loh pen zumhuai zaw ahih manin, tua zahkohna, neumuhna, a pau lawmlawm uh thei lo cia, maineuna, maizumna, zahlakna i thuah khak loh nadingin kulhpi ciangkhawm ni cih Zopau kulhpi, i ngeina paute tawh kulhpi ciangkhawm ni cia vaihawmna hong nei pawlpite tungah a nakpi takin lungdam. Tua sungah ei bek hi loinah hong panpih u le naute mun tuamtuam panin nu le pate inah zing le nitakinah ni hong kha inah, hong kha inah, hong pi in hong ngak ngelhngelh in guahzum ei kai-ah, mawtaw hawl inah, gim le bang thuakte om taleng bangmah pau het lo a na hong sem a, i tate phal taka hong pai a hong tutpih ngemngem, ngimngiam nu le pate tungah nakpi takinah lungdam. Tuni inah a zo thei ih manin, hih bang sim kha kei leng tua teng i tate in thei het lo ding ahih maninah tua pen i hamphatna mahmah lianpi ahih manin, tuni inah zahkohna ngah nawn lo a, i Zomite a foundation tu inah a ciang khin ta ahih manin, kum sim kum sim inah Zopau tawh i tate kulhpi ciangkhawm inah mapang khawm ciat ni, mai kum ciangin zong tua sanginah a tamzaw i kihel theih nadinginah Topan a thakinah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin, tua ahi ciangin lawm mahmahna tawh sia siamahte in na hong semin, nu le pate in lawm mahmahna tawh tate hong kha in, nasep i kipat manin a tawp a tung theih manin tua Topan minthanna tang ta hen. Zolai sim sia naupangte le Zolai hong hilh, khalsang hong hilh sia siamahte le tate a dingin hong deihsak a, Zolai Zopau a theih nading hong deihsak a, hong kha tangtang a hong buaipih le tate nek ding dawn ding hong lunghimawh a, hong buaipih, hong sepsak a gim a tawlte khempeuh tungah Topa Kha Siangtho inah hong makaih in, hong ompih in, tuate hanginah Topa minthan nading hi henla, i tate Zopau a theih nading le pilna a ngah nading hi henla, Zomite sungah i kipumkhatna, Zolai i theihna, i kam mahmah tawh Pasian i phat theihna a pian nadingin, tua thumveina khalsang Topan a thakinah, sang naupang khalsang kah mimal kim tungah Topan a thakin thupha hong pia henla, hong tung ding kumah cidam takin a kimu kik a, khalsang sung mah a kihel kik thei dingin Topan mimal kim a thakinah thupha hong pia kim ciat ta hen cih ken tuni-in ah tua teng gen ning. Lungdam, Topa'n mi tanna hi ta hen o. Lungdam ei, mipi a ding ahi zong a neu pen pan lian pen a dingin ah kicing takin ah thapiakna hong nei Sia Darpi tungah lungdam mahmah hang. Khatvei khut beng ziahziah lai ni le, Sia Darpi lungdam mahmah ei. Tun mai kum ah zong ei Zolai sin ding a neu pen pan lian pen dong pai ziahziah lai ding maw. Tun kal nih sungah bang naupangte tampi tak lai sim theihna phatuam uh ahih manin nu le paten zong puak ziahziah un cih mai kum lamah zong kimu lai ni. Tuna a banah level 4, level 4-nate sam dingin ah tua level 4 hong hilhsak ahi a leh Sia Piang le Sia Mung Lian, level 4 class te sam nei, khut beng ziahziah ni le. Khai le, damtak hia. Tukum thumveina summer Zolai sinna mate. Summer la ci zel a, veina khawng la ei lai a at bualbual zel hangin ah thei kawikawi kha ngei mate. Zo khel ding hi pah photin cia Zolai sang ahi leh. Khal. A thumveina khal Zolai sinna mate. Ci danin ah na khat tungin ah a thumveina ang kihel kha kaih manin ah kei mimal in ah lungdam le angtang ing. In ahi zongin ah lesson dan pen preparation zong kithanem ci nei maw? Ciangin ah hih teng sinsak ding cih ti ciah taka kithei lo tete i sang naupangte i amau i phatan a level zong kithei lian lo le a level zong kikim lo ci pang nei maw? Tua i tak ciangin ah thusuak dandan a mate a kihilh to gawp hi in maw? In pawlkhat pen tan 2 te a ka hilh khak uh zong om cin. Tan 3 te a ka hilh khak uh zong om mate. Tan 4 te a ka hilh khak uh zong om. Ci danin ah a hun hong bei ta ahi zongin ah tun ah idea khat ka phawk thak bel mate. A at lam sinsak ding. Mai kum mah maw? A at lam sinsak ding. Tua pen hih at dada ding hi zenzen lo e. Daily life a i zat mate, nisim a i zat. Nu le pate tawh kiho pak ding mate, message kikhak ding. Maw, Manglai message khak le no thei lo ding na hih ciangin nute pate in mate. Koi ah kei tua takah pai ding hi ngei, nai tua zang tung ding hi ngei cih khawng mate. Tuate pawl practical a zat ding maw. Tuate pawl kisinsak ding cih khat bel idea. Tun na phawk thak sa ni ngei mate. Mai kum ah Topa na lem a sak le mai kum ah tua i zat ding hi in cin. Naupangte na amau siam tawp in ah mate. Tu kum ah ka sinte uh hong ci ziahziah ding uh a tua khit tak ciangin ah, Khaino le Lunnu tangthu mate, drama rehearsal ci zong om hi lo mate. Kisin le la mate, la sin le sak thuah ci dan khat in ah hong hi ding uh a diakin ah tuni Hoihnu le Kimpi hong pai thei kei in maw. Ko class pen a patna pan lehla kik le mi 14 pha uh ngei. Mi 14 lakah tuni 12 hong khel thei suak in cin. Hoihnu i ama i character mate, ama i sep nadingah Hoihnu le Lianpu mate. Tua ding hi in ah Hoihnu hong om thei lo i tak ciangah Kopnu a kilam mat vat hi in ah hong sep theih bangbang mate, hong hih theih bangbang hi in ci ei tua, tuna sumpi in ah hun hong la hen. Tukum kha Zolai sanga ko level 4 te in a nuai-a teng sinna in ka nei thei uh hi. I Zolai tangthute tampi ka sin uh a, tuate in nambat 1, Tuuno hai tangthu, nambat 2, Ngia le Va-ak tangthu, nambat 3, Lengtong hoih tangthu, nambat 4, Dahpah tangthu, nambat 5, Lulthang le Laidim tangthu. Nambat 6, Photo Boy thu. Nambat 7, Utawng le a kibawl va-ak thu. Nambat 8, Bak tangthu. Sin ung. Kammal vocabulary zong ka sin thei uh a, lakam le a khiatna zong ka sin uh hi. Anglai, banzal, cin, duang, kulsin, omlai, tun, tuai, zua, zaila. Tu-in ahih leh Khaino le Lunnu tangthu drama in kong lak ding uh hi. Hua taka chair maw, hua taka Sia Lal tutna dingin ah va koih sak thei a. Ka tung ziau a. Bang a. Nidang lai-in ah khua khat ah Khaino kici tangval melhoih mahmah khat le Lunnu kici nungak melhoih mahmah a om hi. Tua nungak le tangval melhoih tuak uh ahih ciangin a kingai uh hi. A khuapi tangvalte in haza uh a, Lulthang a sih nadingin vaihawm uh hi. Gam sungah sabeng dingin zawn uh a, The other one, the other one. A lawmpa. Gam sungah sabeng dingin zawn uh a, gamlapi ah a paipih uh hi. Gammang tulak khatah a tun uh ciangin, hih laitakah nusia leng inn lam thei loin si ding hi, ci-in a um uh hi. Tua ciangin a khuapi tangvalte in, hih lai panin kikhen ni-in galmual ah kituah ni, a tung masa i tun mateng kingak ni, a cikhem uh hi. A khuapi tangvalte kiciam sim uh a, a vekpi un inn lamah a ciahsan sim uh hi. Khaino in a lawmte khemna thei loin a kiciamna uh mual ah sun tawh zan tawh a ngak nilo hi. Ahi hangin a lawmte a tung thei kei hi. A lawmte a ngakngakna ah Pasian in hehpih a sai hapak a lian mahmah khat a man hi. Go get it, go get it, go get it. Okay, whatever. Hold on. Let him go back. Khaino a lawmte ngaka gam sungah sawt veipi a om ciangin a lawmte in a si takpi hi dingin a ngaihsun uh hi. What? Lunnu kiangah na lawmpa sa hangin petlum hi, kei tawh kiteng ni, ci-in a dong nainai uh hi. Nitak khatin nga nga bangin a dong uh hi. Ahi hangin Laidim in si taktak dingin ka um thei kei hi, ka ngak lai ding hi, ci hi. Tua ciangin a tangvalte in Khaino pa Pa Cin kiangah pai uh a, na tapa sa hangin a pet a si ta hi, vui in, a ci uh hi. A pa in si takpi ahih leh ka vui bawl kei leh hoih lo ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Zo ngeina in vui bawl a, a luangtang dingin piphuak bawlin a lam ngakngak hi. Tua banga a pa nangawn in a vui bawl ciangin lunnu dah semsem a, "Ka lawmpa si takpi hi kha inteh," ci-in sun tawh zan tawh a kap hi. A kahkah hangin khat veivei a si dingin a seh thei kei hi. Tawlkhatkhat a kap zel a, a u Khainong ngaihsunin a khawl didu zel hi. Tua banga a khuangaih laitakin khuamual ah, "Tumphang e, Sailian e, Zangphai dawn a vat sialtu e, Hinglang e, Khalkim ing maw, Sangluang ka kaihnak e, Lunnu aw, na zanam aw," ci-in Saihan lasa caicaih khat a za hi. Lunnu in a u Khaino aw hi cih thei a, a thei aw dimin tuibuk a thun khit ciangin khuamual lamah a tai vingveng hi. Khuamual a tun ciangin a u Khaino na hi takpi a, si le hing kimu bangin a ngawng ah luai-in nuamlua kisa-in a kikah kah zawzen uh hi. Tua zawh a sawt loin a kiteng pah uh hi. Khaino that nuam a, a khemte a Khaino that nuam a, a khemte a zahhuai mahmah uh hi. Tua sawngteng khua sung nangawn ah a vak ngam kei uh hi. Hih tangthu in hong hilh thu in ahih leh, number 1, mihatza a hoih lohna le mi a dingin thupha i bawl zo kei zongin mite siat nading i bawl lo ding hong hilh hi. Number 2, bek tam loin mite in nang hong pahpih laitak nangawn in Pasian in nang hong ompih in mite in nang a dingin a sia pen a in Pasian tua siatna pen nang a dingin thupha tawh laisak thei hi ci hong hilh hi. Lungdam. Mic, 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 mic. Tuna a kizom in ah, level 3 le level 4 te in ah Zola sakna, Zola awina hong nei ding uh hi. Level 3 te zong pai vo le. Lyrics. Na sia lua, na sia lua, siam thei mahmah uh ci. Mailamah tua sang na sia zaw lai ding mate. Tuna i hunte a manna lamah a paipai ta hi hang a, hiah lamakaiten la khat hong sakpih lai un la mate. Sia Kakam le Sia Nunu Kang in ah la hong sakpih lai ding a, tua khit teh hiah pawlpi kem siapa i tawpna thungetna le thupha piakna tawh hunte man ding. Tuate nek le dawn a ding lungdam kohna secretary pu hong om thei ahih teh mate. Secretary pu in tuni pawlpi panin ah pizza le a vot pawlpi pan kivaihawm ahih teh tua lungdam kohna secretary pu in hong neihsak dingin cial hang ei, la sa ni maw? Hong gum zo hi. Tu sung tengah i lapi mah sa ni maw? Mangngilh nawn lo ding, mai kum ciang i kah kik ciang zong tua tawh pan ding maw? Na sasa un maw? Na om muan un ah. Hong gum zo hi, i vekpi in dingto ni maw? Dingto ni in ah, kidawm ziahziah ding maw? Hih lamten hong pan ding in ah, hih lamten dawng ding ci ni maw? Hong gum zo hi sa. Khut beng ziahziah. Tuuno sisan tawh. Hong gum zo hi, Tuuno sisan tawh. Tua bek hi lo. A dang bang om lai. Tua bek hi, tua bek hi lo, a dang bang om lai. Tua bek hi lo, a dang bang om lai. Kha Siangtho kei sung hong tung a, ka mawhna teng sawp ciangin hong gum zo hi. Hong khanglosak in sa, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khang in Topa, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khang in Topa, misi thosak, misi thosak, cinna damsak, na lamdang hong bawl in, dang hong bawl in, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khang in Topa, khatvei lai hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khang in Topa, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khang in Topa, misi thosak, misi thosak, cinna damsak, na lamdang hong bawl in, hong khanglosak in, hong khanglosak in, hong khang in Topa. A thumveina summer Zolai sinna ka hunte uh a kipat a kipan a tawptan dongah kal nih sungah nan le san le buaina thusia le sia lamkal pan ahi zongin, accident theihnate pan ahi zongin, bangmah om het lo a, ka tate uh, ka tute uh, a theih het loh thu tampi tak sia siamahte zangin Zopau tampi hong hilhin hong theisak a, Zo lam ciang dongah, ka ngeina lam ciang dong uh leh ka ngeina late dong ciang dongah Topa hong tawisang, Topa ka nasepnate khempeuh thupha hong pia, kipawlkhawm a pawlpite ahi zongin, mun tuamtuam panin ah, thu-um mi tuamtuamte panin ah, Topa lunggulh a nu le pate hong deihsakna tawh hong paikhawm, nu le pate thapiakna tawh ka hunte uh, ka nasepnate kum khat ai ding hong zawhpih Topa tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih bangah ka sepna ka bawlna khempeuh uh kipumkhat nading, khantohna, Topa Pasian Zomi sungah nuntakna thak ka muhna uh a i ngiat dingin a thakin ah Topa in naupangte tungah thakin ah thupha hong piaksak inla, hih bangah khalsang ka neihna uh Pa Pasian mailamah a zom zo lai dingin zong a kumkomin Topa nangmah in ah thupha hong pia ta in. Zolai simna khalsang a thumveina hong zawhpih i Topa Pasian in minthanna tang tawntung ta hen. Topa kiang pana hong pai, Topa Pasian hong enna ahi zongin i Topa Jesu Khrist hong gupkhiatna le Kha Siangtho ompihna makaihna lamlahna in eite khempeuh tungah kumkhua in tua thupha hong kippai suak ding ta hen. Amen. Topa mai-ah hun ni ei, hehpih phat ni maw, nek le dawn a ding. Pa Pasian, nangman nong hehpih a, Topa, ko nu le pate siate in ah, pawlpi in ah, Topa Pasian, ka tate tungah ka pau ka lai uh khaici manphate tuh theihna khuante nong piak manin na hehpihna hong phat ung. Topa, hih a kituh late, laite, kammalte, Topa thute nangman thupha hong piaksak inla, naupangte nuntakna pungsak inla thupha hong piaksak ta in. Tuni-in hih bangin ah Topa Pasian, Zo khalsang ka hial bawl ni un ah Topa nek ding dawn dingte a maingat hi ung. Nangman pumpi cidam thahatna hong hisak inla, Topa Pasian, a ne a dawnte a dingin ki-it kilemna le Topa Pasian, ka minam, ka pau ka laite uh, Topa Pasian, ka itna uh, ka zun theih semsemna uh an le tuite hong hisak ta in, thupha hong piaksak in ci-in na hehpihna kicing phatin Jesu min tawh ka ne ka dawn Pa Pasian. Amen. Kuamah pusuak lo ding, kuamah pusuak lo ding. I vek a man kizaih phot.